No be be this. Wait o. I dey joke. See your life. You see your life? I tell you na. That time I tell you say go school. Bros. You say go school no sweet. You dey waste your time. You say na yahoo sweet. You see wetin happen? See your life. Bros, na lie. Police come o. I go call them o. Bros. See your life. See your life. Small time you come outside, you go dey peep. You go dey peep. Bros, I dey try. You go dey run like dog for street. I no dey try, I dey try. Wetin you dey try? For yahoo? I dey try now. I tell you say leave yahoo, you no wan hear word. If I leave yahoo, wetin woman go do? Oya na, oya make you go. Make I come. Oya make you go outside. Eh, bros. Yeah, make you go outside. Come, make you go. Why you always be like say I no dey try? Police. I tell you na. Why you always be like say I no dey try? That reminds me. Oya, where my lappy? Where my money? No talk anything o. Just give me the money now. Give me the lappy now. This is unfair o. This way you dey do me is unfair o. Every day you come my house, collect money, collect lappy, come borrow lappy from my hand. The money you no go pay. Return my lappy, you no go return am. Oya, where my lappy? Where my lappy? Bros, no worry. If I don get, I go call police again o. If I don get, I go buy your lappy. Where you dey go? Come, oya, come here. Give me the lappy or you give me the money. Na me o, na me o. Give me the money. Na me o, Kodu Bog o. I go carry you go meet police again o. Na me Kodu Bog, na you dey do like this. I no wan hear that. Ah, God. Give me the lappy or you give me my money. When my own blessing go come. Say na chance, yahoo, yahoo go show you pepper, dey play. Jesus, my brain wan blow. Dey play.